CopperMine, mejores herramientas que logran mejores resultados. La máquina 520 de CopperMine le lleva todas las capacidades del modelo 500, además de la habilidad de quitar el revestimiento de BX y muy grandes cables, que antes solo fue posible en facilidades de reciclaje industriales. Esta máquina, fácil de manejar para una persona, es fácil de usar y no requiere una cantidad de espacio de piso excesivo. Impulsada por un motor de 5,5 caballos de fuerza, el modelo 520 tiene 15 canales diseñados para quitar el revestimiento de alambres entre 22 calibres a 16,000 kcm. 9 canales para diferentes tipos de alambre redondo. 3 canales para aplastar Romex, el cable direct burial y otros alambres sólidos en solo un paso. 2 canales para cables grandes entre 1 pulgada a 4,5 pulgadas en diámetro, y un canal para cables BX de todo tamaño. Exclusivo a nuestros productos CopperMine es nuestro eje de navaja de cambio rápido. Cuando usted necesita cambiar una navaja embotada, el eje de navaja puede ser desconectado y quitado rápidamente y fácilmente sin desmontar la máquina entera. Esto significa que usted puede cambiar una navaja en alrededor de 15 minutos. Engranajes de impulsión y navajas completamente ajustables pueden manejar cualquier tipo de revestimiento. Las manijas T encima de la máquina ajustan la cantidad de tensión que las navajas emplean sobre el alambre. Ahora vamos a quitar el revestimiento del alambre. Cable BX de aluminio. Cable BX de acero. Cable de alta tensión. $750 kcm. $16,000 kcm. Romex. El modelo 520 es tan eficiente que puede procesar cables simultáneamente y quitar el cobre en solo un paso. Cable direct burial. $22 calibres. Alambres redondos de todo tamaño. Si le interesa comprar nuestro modelo 520 o si usted tiene preguntas sobre la máquina, puede llamarnos toll free 1-855-643-7491 o haga clic en las anotaciones abajo para visitar nuestro sitio web, eBay, Amazon o Sears páginas y sea seguro buscarnos en las redes sociales.